Tuaj tawm plawg rau qhov no ces lub qhov tsua to sab no tuaj na. Zoo nkauj kawg nkaus, kub zeb kub tsua mas zoo nkauj kawg nkaus npaum nkaus li kws coj xauv ncaim xwb na tsoom phooj ywg. Cov pob tsuas no mas zoo nkauj kawg nkaus, mus kuv coj xauv ncaim xwb. Puab ua ntej lawm, puab ua ntej lawm, kuv thaij caum puab qaab lawm. Peb nkag qhov tsua zoo cas na. Yog kawg, tus ncej zeb ko zoo nkauj kawg nkaus yom. Tsaus ntuj nti xwb na tsoom phooj ywg lawm. Kuv tsis pum kev lawm. Kuv tsis pum kev os. Tus ncej zeb zoo nkauj kawg nkaus. Tus ncej zeb no mas kawg nkaus sau kawg nkaus huv lawm. Lub qaab tsuas no ces sab pab mas no sau pab mas 5 mev na. Kawg nkaus sau kawg nkaus huv, tus ncej zeb no tsis tshua luj tab sis sab kawg nkaus. Thaum mab txaj lawm no na, tsis yog leej twg puab lawm. Tej no zoo nkauj kawg nkaus, tawg paaj ua rib ua rev xwb. Nrug dlej ua. Luag tej laug has tas zeb tawg paaj tsua txi txiv ces yog li no na tsoom phooj ywg. Txi tag tag phab tim koj zoo nkauj kawg nkaus koj kab. Phab no zoo nkauj kawg nkaus hab yog. Cov nuav yog nws nrug dlej ntev ntev heev ces nws cia li su xwb lawm, nws cia li su raws cov dlej lawm. Nkauj kawg nkaus. Tsaus ntuj nti lawm xwb na. Sab ko cov ci ci os. Tuaj saib lawm. Lub qhov tsua no yog hu li cas no ne? Yog lub ntawm qaum Vaj Vias cov Moob zuv na lub no na. Lub no yog qhov tsua Moob na. Kuv tsis paub tas tus tswv hu li cas hab lub qhov tsua no hu li cas tsis tau nug na. Tab sis zoo nkauj kawg nkaus. Cov pob tsuas no mas tseem zoo nkauj tshaj qhov puab na. Puab twb tsis zoo li no na, qhov no khoob, xyov yuav mus tshwm qhov twg lawm kawg no lawm. Tej no puab pom khov yog puab tsis pub yus pais, koj sab tid haib, sab tid yog mus thaij laib a. Xaim twb koj poob no, tsaus ntuj no. Pob tsuas nqig lug zoo nkauj los. Tsis pum kev lug. Zoo nkauj kawg no xwb ib, kawg no xwb. No muaj dlej huv, puas muaj dlej? Tsis paub li. Qhov tsua khoob lug xwb lauj, ntxim muaj nab kawg nkaus lauj. Ntxim li lub caij ntuj nag muaj dlej ntag lauj. Puab thaiv lawm, puab tsis pub moog lawm vauv. Puab thaiv lawm. Qhov no huv thiab, chaw phem lawm, chaw phem lawm. Qhov tsua zoo nkauj kawg nkaus ib tsoom phooj ywg, luag tas zeb tawg paaj tsua txi txiv no thaum tej laus has xwb. Muaj tag tag. Kuv yeej thaij tau os. Kuv thaij tau kuv lub video li os. Mej sim thaij rau sab tim hauv, yog kaj kaj tso rau sab tim hauv. Sab tim ko los yeej zoo nkauj kawg nkaus. Cov pob zeb no mas npaum nkaus li kws yog puab lawm. Tab sis tsis yog puab na, nkauj kab koj tsom rau cov sau no sub. Coj ua ceg rau u li. Zoo nkauj tag tag. Thaum tej laus tas zeb tawg paaj tsua txi txiv no, cas cov no txi txiv tag tag yom. Tawg paaj tag tag cov no. Lub ua tid txaij nus khaj xwb yog ua cas lub peg no. Lub me aiv peg no, lub me aiv sau hos. Lub sau no. Zoo cas. Lub ko twb lub tas peb tsom peb ua, lub ko lub dlej poob sau ntsug luag caws. Koj sim thaij no. Lub no lub tas peb thaij. Zoo nkauj kawg nkaus. Pob tsuas mas zoo nkauj tsis zoo, zoo nkauj tag tag. Cov no yog dlej puab na, zeb toob txuab no nrug nrug dlej ces cia li ua li no xwb na. Npaum nkaus xauv ncaim xwb. Zoo nkauj tshaj puab na, puab tsis zoo li nuav na. Nwg ua ib theem ib theem ib theem ua li paj hab ces ua ib kab ib kab ib kab hab. Khoob no puag saum lub qhov tsua no. Laij lauj, laij lauj. Peb rov qaab lawm, peb rov qaab lawm tsoom phooj ywg lawm, tsaus ntuj nti xwb no na, kab teeb xwb na. Tsis nco qab nqa teeb tuaj, peb kaab xuv tooj xwb ces maub li maub xwb na. Tsis zoo ne, qhov tsua tsis zoo nkauj li no. Cov qhov tsua zoo nkauj hab mas. Lub qhov tsua zoo nkauj hab. Lub qhov tsua no yog puab caab ib lub duab fais tuaj rau hauv no hab na mas ub, qhav heev yom. Qhov no ces lug lug ces pum kev na. Kuv yuav rov qaab tsom mus rau qhov peb tuaj maub tom no peb saib na. Puas taab peb tuaj peb tsis kab teeb, puas taab peb tuaj kuv tsis thaij na, qhov no rov qaab na. Peb lub qhov tsua no yog qhov tsua dab tsi os, kuv mam mus nug tus tswv kuv mam qha rau mej na. Mej tuaj saib na. Tej lub ncej pob zeb zoo nkauj tsis zoo. Ub, muaj dlej lawm no na. Ub, dlej tseem ntug ntug yog. Cov dlej no cug haus ces qab qab kawg. Haus zoo mog. Zoo, koj saib tej no nrug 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 xam maj ua li no lawm, qhov no yog qhov dlej txauj lawm. Nws nrug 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 ces dlej sawv xwb, qhov no nrug nrug ces pob zeb sawv xwb os. Cov no yog ncej pob zeb na, lub kab koj tsom no. Cov no yog ncej pob zeb na. Cov no yog dlej nrug nrug cia li sawv tuaj xwb na. Tej sau los muaj hab na. Sau los muaj hab na, ces no yog cov nrug sau lug na. Tso sab pem koj hlo. Ub, tus hov los ib lub txawb nkaus sau hab. Zoo nkauj kawg. Tsaus ntuj nti xwb kab teeb na. Cov pob zoo nkauj kawg kawg. Tuab neeg tuaj tuaj nws dlu xwb. Zoo nkauj kawg nkaus cov pob zeb no. Zoo nkauj tag yog. Zoo nkauj tag. Luag tas zeb tawg paj tsuag txi txiv no ho. Zoo nkauj tag. Mus nram nuav os. Tej ko zoo cas nkauj kaj. Los tus mus nram. Zoo nkauj heev os. Puas nkhav puas laib os? Tsis laib os, puab xauj xwb os. Puab nyuag tuaj xauj xauj heev. Lub qhov tod hab. Zoo nkauj kawg. Peb tseem saib qhov tsua xwb os. Tawm plaws tom no lawm na, tom lub ncauj tsua no tsis kav. Ua ib lub vaj voog tsua thaiv tim no lug zoo nkauj kawg nkaus lawm hab na tsoom phooj ywg. Tuaj saib na. Lub qhov tsua no hu li cas os? Vam dab tsi? Los. Paub os, thaj pham hom kham na. Leej twg tuaj saib tus saib lub thaj pham hom kham no yog Moob Zuv na. Zoo nkauj kawg nkaus na tsoom phooj ywg. Peb yuav nce mus no yog peb mus nce rau theem kws sau u na. Peb yuav mus li ib xuab moos tom ntej no rov qab los txug na. Ib tsoom phooj ywg, mej caum kuv peb yuav saib zoo li cas na. Lub thaj Pham Hom Qha no nyob ntawm Vaj Vias na. Nce lawm na, kuv thaij rau peb saib na. Kuv lub kuv tsis tua na. Tsis puv, kuv lub pheej thib ntau. Kev puav leej zoo zoo na. Txug nuav nce ib theem taw ntaiv. Vauv os, muaj ntsis saib koj muaj kis lus na. Tus ntaiv puab kuj tau zoo kawg li hab na. Nce lawm xwb na. Ntoo lwj lwj na. Ntoo lwj lwj lawm ib tug mus tag ib tug mam mus na. Nce no rau sau tes lem ib tsem. Lub no yog qhov tsua zoo sab. Phem dlej tuaj txug no na. Nyob huv, cov puab nyob huv. Theem no nyob yog theem thib ib ntawm peb yuav nce xwb na. Laj ua laj ua teb rau huv lub vaj loog no, koog tim no yog yas fa las na. Cov txaij txaij no yog qos ntoo na. Txaus ntshai yog tsis ntshai. Ntoo tseem khov khov hab, puab twb yeej sim sim cov ntoo twb tsis tau lwj hab. Puab twb ntshai tsam tsis khov puab twb sim cov ntoo. Txaus rag sim sim cov ntoo tsis khov khov. Saib na, nce ib theem tuaj txug no tes nce ob theem no na. Kuv yuav nce na, no na. Qhov no mas hab zoo nkauj, peb tes yog Suav dlaa dlej xwb. Puab thaiv tas naj na no na. Sub tes tso no.